الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха باب تغليظ عقوبة من أمر بمعروف أو نهى عن منكر وخالف قوله فعله аьлла долу дакъа ду хӀара. ХӀокху дакъано хӀун боху хьуна аьлчи, Ӏазап, таӀзар чӀогӀа хилар, диканиг де, вониг ма де олуш волчунна, амма ша алар деш долу хӀуманна нийса бӀостанехьа догӀуш волчунна. Бохург хӀун ду, кхечу дешнашца аьлчи, диканиг де олахь, айхьа и диканиг ца дохь, вониг ма де олахь, и вониг айхьа дохь. Цунах хуьлуш долу къа, и ду вай тахана дуьйцур дерг. АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Аша омар до нахе диканиг де аьлла, шайн догӀмаш дицдеш. وأنتم تتلون الكتاب, шу доьшуш долуш жайна. Къуръан, я Таврат, я Инжил, шу доьшуш долуш. أفلا تعقلون, ца хуьлу шу хьекъале. Ца хуьлу шу хьекъале. ХӀокху аято бохург хӀун ду, Дала бехк боккхуш бу эцу нахе. Диканиг де олуш, шаьш и диканиг деш боцуш болу. Иштта хӀокху аятехь тидам бу, иза хьекъалан дуьхьал догӀуш хилар. أفلا تعقلون, хьекъале ца хуьлу шу. Диканиг де олуш, и диканиг шу деш дацахь, вониг ма де олуш, и вониг шу деш далахь, аша деш дерг хьекъалан дуьхьал догӀуш хӀума ду иза. Иштта боху Дала: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. ХӀай ийман диллина болу нах, хӀунда дуьйцу аша шаьш деш доцург? كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Йоккха оьгӀазло ю-кх АллахӀ Далла гергахь аша алар шаьш деш доцуш долу хӀума. Шаьш ца дийриг дийцар. ЧӀогӀа Далла ца дезаш хӀума ду иза. وقال تعالى إخبارا عن شعيب, Дала ШуӀайб-пайхамарах лаьцна дуьйцу: وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. ШуӀайбо боху: суна ца лаьа аш шуьга ма де бохуш долу хӀуманна хилпало ян. Бохург хӀун ду, шуьга ма де олуш цхьа хӀума, айса и хӀума дан а деш лела ца деза суна и хӀума боху. Иштта лелар вац со, иштта дийр дац ас. Шуьга ширк ма де олуш, и ширкаш ас айса дийр дац. Шуьга къа де а ма олуш, и къа айса дан а деш, со иштта лелар вац боху. Цундела пайхамарша шаьш олуш долу хӀума, деш долу хӀума цхьаъ хилла церан. Вай олуш долу хӀума, деш долу хӀума гӀийла хуьлу. Цхьаьна догӀуш ца хуьлу дукха хьолехь. Ийман стеган чӀогӀох мел ду, цунна олуш дерг, цо деш дерг цхьатера хуьлу. Ийман гӀийла мел ду, олуш дерг, деш дерг тайп-тайпана хуьлу. БӀостанехьа хуьлу. وعن أبي زيد أسامة بن زيد بن حارثة رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Зайдо боху, суна пайхамар хезира, يقول, олуш: يؤتى بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار. Къематдийнахь стаг хьа а валийна, жоьжахати дӀа чукхуссур ву иза ластийна. Меллаша дӀа чу вохуьйтур вац, ластийна дӀа жоьжахати чукхуссур ву иза. فتندلق أقتاب بطنه. И чукхоьссичи, цунна кийрара чуьйраш арайевр ю. فيدور بها كما يدور الحمار في الرحى. Иза иштта го а туьйсуш лелар ву, вир хьерехь го а туьйсуш ма-леллара. Вир гина-кх вайна кӀа оцуш я муха, и лелачу хенахь ши тӀулг хуьлу, эцу шина тӀулгана тӀеихкина дечиг хуьлу, и дечиг вирах дӀа а тосийша го а туьйсу эцу виро. И ши тӀулг хьийза а хьийзаша, цо кӀа далахь, вуьшта, муьлхха буьртиг шена юкъабиллина волу а оту-кх цо. И вир иштта го а туьйсуш Ӏаш хуьлу-кх. и тайпа жоьжахатехь Дала хьийзор ву иза. فيجتمع إليه أهل النار, хӀинца мила ву и стаг и жоьжахати чу кхоьссина верг? فيجتمع إليه أهل النار, жоьжахатехь болу нах хьагуллур бу. فيقولون, цара эр ду: يا فلان، ما لك؟ ХӀай хьенех, хӀун ду хьуна хилларг, хьо муха кхаьчна хӀокху чу? ألم تك تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر؟ Хьо вацара диканиг де, вониг ма де олуш верг? Тхо кху чу кхачарна кхин башха цецъян хӀума а дацара бохуш санна бах цара. Шаьш-м къинош дина чу кхаьчнера. А хьо муха кхаьчна хӀокху чу? Диканиг де олуш вара хьо, вониг ма де олуш вара хьо, аьлла. فيقول, оцу стага эр ду: بلى, хӀаъ, иштта дара и, аша ма бохург дара и. كنت آمر بالمعروف, диканиг де олура ас, ولا آتي, амма айса и диканиг ца дора ас. وأنهى عن المنكر, вониг ма де олура ас, وآتيه, и вониг айса дора ас. Нахе бакъдерг дийца олуш, ша и ца дуьйцуш, нахе хьарамдерг ма дан олуш, ша и дууш, риба ма лелае олуш, ша и лелаеш, цхьацца хӀилланчу шена мага а еш. Нахе ширкаш ма де олуш, ша и ширкаш деш, бидӀаташ ма леладе олуш, ша и бидӀат леладеш. Ламаз де олуш стаге, ша ламаз деш воцуш. ГӀийбат ма де олуш, ша гӀийбат деш. Иштта кхин а, кхин а, кхин а хӀуманаш. Цундела стаг шен ницкъ ма-кхоччу, шена тӀера дӀаволавала везаш ву, ша деш долу хӀумангахь, ша олуш долу хӀумангахь, ша олуш дерг, ша деш дерг цхьатерра хила хьажийта. Ткъа хаттар хила там бу стеган, адамийн. И диканиг со деш вацахь а, кхечуьнга де аьлла, тӀаккха Ӏаддита деза иза ас. И вониг со деш валахь а, и вониг ма де аьлла, и ала а ца волуш Ӏа а веза со аьлла. И хаттар кхолладелчи, цу хаттаран жоп Ӏелимнаха боху: хьо вониг деш валахь а, и ма де алар тӀехь ду хьуна. Хьо диканиг деш вацахь а, и диканиг де аьлла, адам дикане кхайкхар тӀехь ду хьуна. Диканиг де аьлла, адам кхайкхар тӀехь ду хьуна. Амма ахьа диканиг де, вониг ма де аьлла, иза а Ӏаддитича, и дика хьо деш вацахь, юха хьо вониг деш а валахь, тӀаккха шозза а къа хуьлу хьуна. Цундела бусулба стаг, хӀо хӀинца вай дешна долу аяташах, хьадисах вай кхета дезарг хӀун ду? Хьо диканиг де олуш валахь, и диканиг хьо дан хьажа везаш ву хьо. Хьо деш хила везаш ву хьо. Вониг ма де аьлчи, иза вонах хьо гена волуш хила везаш ву хьо дуьххьара массарел хьалха. ТӀаккха хьайн ницкъ ма-кхоччу. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.